ya bolesome go School FM 98.7 ke bontšitše magešong ka re letšatši la lekgono ke mo tseba ga botsore moroka o ba le gona ka fa moroka wa metsi a pula nnete gona gore a tla re fetse ya re beakanyeditšeng tšona re tseba ga botsore go beng gona ga gagwe fa o šupa gore ke gona letšatšing la bosasa ke a bereka tla re tšee sebaka se re mo fe nako ye le yena a tšee madume ya kgotso a le kgapetše ka gona bele ka batheletše moroka madume ya kgotso šeotlhe moroto mogolo ga ke go tame a ke dumediše magoši baruti baporofeta mangaka setšo baetapele ka go fapana ke a dumediša batheeletši ba bagolo le balatedi ba sekhukhune ke dumediša ka dikgokaganyong tša leago ke re thobela ke dumediša tate a le go gona fa ke re thobela mo go yena tate moruta o mogolo ke rata go bolala le batho ke re magagešong ke re phetheng ditaelo nke re phetheng ditaelo gore lo tša rena di tle di kgone go loka di be gabotse ke nako e thata e re lebaneng le yona go njwaleng tate moruta ke nako ya dipula ke nako e thata mo e leng gore ge re ka se tlhokomele gabotse o tlo kry-a e le gore kua pele dilo tša rena di a šalela go nyakega gore moruta o mogolo re kry-e ditaelo tše thata gobane dira bošego le mosagare di loga leano moroka ke tseman sound ngwe ka mo di-headseteng gore batho ba phethe ditaelo moruta ka lebaka la gore mathata fa sela ke ya mantši kudu mo e leng gore go tloga go nyakega gore batho ba ga borena ba tšhireletše ka gore go ya le ka seemo ka mokgo se bonalang se le ka gona moruta bontši ba batho ba lla ba re dilo tša bona ga di loke ga di nape di tsamaya gabotse jwale nna ke bona go le bohlokwa kudu go nno batho ba phethe ditaelo ke nnete lebaka e le nako ya tsamaya matšatši ya tsamaya mengwaga ya tsamaya re eme mo go tee moruta ke nnete a gore thuši go lla re sa dire selo go bohlokwa ntate moruta gore ge motho a lla go bona le gore o lla a llela eng ge ngwana a lla ge e le ronya ka lesebitsi o tlo go kgomola ga a le kreile jwale ge o le motho o lla o nyaka mmereko o sa o phethele moruta o ra goreng gape
ntate Moruta dilo tse ding di a kgopelwa ya dikoloi ra di kgopela Moruta ke nnete ra rapela ra kgopela koloi ra phetha ditaelo ra e kgopela gobane dimpho tse dingwe Moruta badimo ge ba go fa tsona ba go fa ditswa ka gare ga manaba so a go tlo ba bonolo go wena gore o notla o di kry fela so dilo tša go swana le tše Moruta re di phethela ditaelo o ja mphufutswa wa phatla ya gago ya o kgopela modimo go ra go šireletše gore ge o ne kgopolo e botse ya mmereko ge o ya go e bereka go berekege Yeah. ska kry-a ile gore o no gata o gatela mo go tee o sa tsebe gore wa kae nto ke e lemogileng Moruta ke gore batho ba bantši ba ballang Moruta ba sa phedi yeah motho go ba le sa gage Moruta ga a tswa fe go ya go phetha ditaelo a kgopela monna re Moroka monna ge shwa ke ne selo fela ke ne kgopolo ya se e leng gore ke a senyaka yeah motšišo gore monna geshu o nyaka eng a go botša re no man Moroka ke duma go bona ke aga hotele ya ke nyaka go aga hotele ke nyaka go bona monna ke ne le shopo e kgolo ya go rekiša dijo ke nyaka go bona monna ke ne le clinic ya ka mola dilo tšeo di a kgopelwa Moruta di a phethelwa yeah ene ge o di phethela Moruta o swanetse o phethe ka nnete seng ditaelo tša gore o tla no re ke tla hlapa ka gae aowa ke tla rapela modimo o tla no mpha yona go bere ko bjalo Moruta go bohlokwa gore batho ba tsebe gore ge o ne le kgopolo e kaone o e kgopediša jwang o e phethela jwang yeah wa ikwešiša Moruta a se gore motho ko ba re o na le garage šile ke ya dipetrole go ra gore Moruta a santše a ye go rwala no thaoša nto e batametše bolela le mangeloi ya geno o phetha ditaelo o lebelela mo go neng mapheko re a tloša ke nnete Moroka nto e bolelang ka gore Yeah. go na le batho ba ba tsenang dikereke go na le batho ba ba sepelang bo Moroka sale ba go botša wena go tsa o boditše ke batho ba ba raro go iša go ba bahlano Yeah. ba re go wena monna badimo ba geno ba go fele se wa ipotsiša gore man gane batho ba ba bona jwang goba ba kare ba nšaešaya man kare ba mphora man batho ba ba ka ba no bolela nto ka e tee mara ga e fihle nto eo ya gobaneng lebaka ke le ntate Moruta batho ba bantši ge ba sepela ba re badimo ba geno šiba ba go fa dimpho badimo Yeah. ba ka se go fe dimpho godimo ga leswiswi mangelo ya geno a ka se go fe dimpho godimo ga tlhakatlhakano yeah o swanetše o tloše tlhakatlhakano o tloše leswiswi o tloše dipolelo o kgore tsela ya gore o ye go fihla mo o nyakang gona tsela ya kgorwa Moruta a o no e kry-a o ka ba re wena be ba go beetše yona dilo tše dintše Moruta re nang le tšona mo maphelong re berekile ka thata and go berekang ka thata Moruta o feta gare ga dilo tše boima motho wa geno mo o dutse go ntse Yeah. go mmele sethoga ya o kgotše ya o kgotše ande go o gola ga boima so ge batho ba nyaka go ba le tšwelopele Moruta ba swanetše ba phethe ditaelo yeah lefase le boima go fasagane ke lefase la dillo a gone gore ntho ngwe le ngwe e tla tla bonolo mo go wena fela ke kwa batho ba bantši ba re re nyaka go rwala ke a ba botša ke re no na ke bereke ka dilo tša go swana le tšeo o ka ba le business Moruta ya se dire tšhelete wa kry-a ile gore lebaka la gore business se ke ya dira tšhelete ke lebaka la ga go hloka maele godimo ga kgwebo ye o neng le yona le mokgwa wa gore o swanetše o tsebe gore business e o neng le yona ga e kgatlhe batho a se mang le mang a thabelang se o neng le sona di tšhireletše ka mo o kry-e maele a gore business e o ka e tšwetša pele jwang nna ntate Moruta ke motho o mongwe wa gore le ge nka rekiša magwinya nna a ka nthekela koloi lebaka ke gore tumelo ya ka e re go se sengwe le se sengwe se e leng gore godimo ga sona ntate Moruta ke a se dira ke swanetše ke se phethele ditaelo yeah gore ke tle ke kgone go ba le go tšwelelela kore go na le taelo ka gare go swanetše go be le taelo gape a go thuše gore o rekiše magwinya
go thoma January go fitla December wena everyday o paka mokotlo moteng go palala go no reka kiriba e fela ya wa bapala o tshofe packet jeep wa bapala mara ge o ka thoma January ka mokotlo moteng ge e shala e re June wa tseba re ka letšatši ke kgona rekisha mekotle 6 ke a tsamaya ke a bojan first ke a paka ke fa batho ba shala mo di complex ba rekisha magwinya ge ke bua mogapela ke a collector ke a go reka o bula mmereko ntho sempolo e leng gore like motho mang le mang a ka e dira o ka no reka le dipaesekela motho a tsamaya rekisha magwinya mo ka dipaesekela ge letšatši le subela le ga ka tla 100 rand ke tšhelete morota le ga ka tla le 50 rand ke tšhelete then tšhelete le ge e seno go bokana wa thoma gore no e re ke lebelele pleke ye e leng gore o ka re e go rekwa ka bontši wa bula lebenkele la gago mo e leng gore jwale wa paka ge batho ba ne mediro a re sa ba le mathata gore re swanetse re hlwe re paka batho ba tla ba reka ka mo so dilo tša go swana le tšeo morota dikgopolo e botse ya kgwebo wa e kgopela medimong badimo ba gešo nthušeng ke na le kgwebo shi before ka itšea se se botse se o neng le sona wa se fa ditšhomi wa se šerela manaba se fe medimo wa geno ba e senke ba e lebelele ba e lebelelišiše ba inyakišiše ba bone gore right ngwane o kgopela kgwebo shi godimo ga kgwebo ye rena re le medimo wa gabo re ka mo thuša ka gore then ge ya go bua kgopolwela mo go wena mo morota e bua ka maatla e bua e re no moroka ke nyako go thuša morota man o rata kgwebo efe kgwebo o ifile mangelo e ba e senka-senkile ba e bušitše go wena gore no nna ke nyaka go tsena tabeng nna ke nyaka tšaka ke tše wa nkwešiša morota then o kry-ile motho sure no thoma business e šiona a re go fe tšhelete e šiona o thoma then wa tseba gore nto ke e kgopetše wa e phethela wa e rapediša business ya gago e tšwela pele if o nyaka go tšwela pele morota o swanetše o tsebe gore o wa go feta ka gare ga manaba ene o ka se fete ka gare ga manaba ka lesehle o swanetše o be le ditaelo tšeo di berekišang e se ditaelo tša go rwala e le taelo tša go šireletša wena gore communication ya gago le medimo ya geno e skebebe ya kgaogana o phele o ne le bona mo nto bohlokwa ke go ba le maele a makaone ke motho mo morota wa go no re le golle ke anokeng ko pheta ke fitla kwa anokeng ke a ba botšiša le nyaka thušo ya eng ba le ba re no nna re nyaka dikgwebo o a re ke nyaka mmereko o a re nna ke nyaka go phasa sekolong and then ngwana ga re ke nyaka go phasa sekolong morota o mo phethela ditaelo tša gore go ska ba le se se mošitantšhang ga a bala buka ya balwa gore ngwana a tla kgone go phasa e seng gore o tlo mo swariša se sengwe sa gore a no phasa re mo phethela ditaelo gore ge a ya go ngwala go ska ba le se se motlaišang sa gore o kry-e le gore go sa santše o ye go ngwala o opa ke hlogo go sa santše o ye go ngwala wa dukologa bana ka tšona wa ikwešiša morota ene bana ba matšatši a ba swanetše ba tsebe gore morota sekolong re ya go ithuta sekolong re ya go theetša sekolong re ela dilo tše pedi re ya go theetša ra kwešiša ra ngwala ka se re se kwešišitšeng gomme wa kgona go phasa mara ya baswa ba matšatši a ba yang dikolong ka mapaka dithipa dilepe a o sa ya sekolong o ya ntweng so batho ba swanetše ba tsebe gore go ne le dilo tše pedi go ne go ya sekolong le go ya ntweng so batho ba hloka go phetha ditaelo morota o kgona mmona ngwana gago ka mogae a šetše a befetšwe gabotse o mmona gore bale wo o ka re o te phetošitše monna ka mo motho o nyaka go laola ka mo a e sa le ola then bale motho wa mokhuto gore no mmona gore o nyaka ditaelo o nyaka bo moroka a nka ye go phetha ditaelo ene wa bona morota modimo o dira mehlolo go motho a tekemišeditšeng modimo o direla motho mehlolo go motho a tekemišeditšeng o nkwešiša morota ge nka tekemišetša ka re no ke le moroka go ne nto ke nyakang šile e botse mara
ke nyaka go rapediša shopoela mane wa tsa shopoela ke a inyaka ke a ikgopela mangelo ya gešo gore a ka mpha yona gopola gore morota ge ke kgopela lebenkele ka gare ga lebenkele gore a re go tlo bala ba ba šoma go ka fao ge o bula mejako a o bule le wena o nnoši o bulela le bana ba bangwe go na le bana ba e leng gore ba kgopela mebereko bo o bereka kae ka gore mebereko ga e sa le gona morota so ke nako ya gore banna ba ba nang le letseno ba leke go bula dikgwebo tše dintšhi re lebeletše gore bana ba le ba tswang dikolong ba tle ba tsebe gore ba ya kae morota bana ba borena ba swanetše ba tsene sekolo morota lebaka ile le morota go njwa le re ka no re mo Jan Fes mo re nyaka go bula airport ke bana ba ba kae mo Sekhukhune ba ba ka reilang di-flight rena le di-pilots tše kae na ke tše kae di-pilot tše di leng gona mo wa ikwešiša ge re ka re no Sekhukhune se maneng ke se no ba le a private hospital re na le di-specialist tše kae tša mo Sekhukhune mo ke di-specialist tše kae tše di leng gona tše di ka berekang ka mo Sekhukhune a na bana ba Sekhukhune ba ne ba nnoši ka ge ba lela ba ra ba ne mebereko re ka ba tšea ka moka ba ka tsena mola ba bereka ba nnoši ntle le batho ba bangwe ba go tswa ka ntle na re o gapeletšega gore re o tšea bana ba bang ka ntle ba tle ba boe e be bona ba tlo berekang mo Sekhukhune ke nakwa gore ge bana go ntšwa le morota ba re ba sekolong ba lebelele gore o se ka kry-a ka moka ba re no re dira nto e tee ya go swana re di-artisan ka moka no a go nyake ge seo morota so that's why nna ke nyaka go ba ngaka ya gore go fele go e ba le dikgwebo lebaka e le tabeng ya gore dikgwebo tša ka ntle bana ba bang batla ba kgona go bereka go a bonala moroka mo go wena ka gore o hlahla batho ya mo tabeng ya bongaka ba bang ba gona o ba ba tšea wa bereka le bona ya wa bo tlo gore botša ka bona gore wo o tumile ka sa gore ya mo ka se pontšhe mo ya ke mang ke Ngobeni o bore le fofunyana ya ga le bone ke bo Makweng ntate Makweng ya ngaka Makweng ya ke bo ntate Makweng ya so morota re swanetše gore bana ba ga borena ba leng dikolong go njwa le ba remantlou ba hloka gore ba kreye tsela le tlhatlho ya gore ba fiwe gore bana dilo tše so batho ba di dirile bana a di ba berekele bana nke re tšeeng lehlakore le lengwe nkwešiša morota o tsebe gore Sekhukhune se ka sephele se le so go tlo fihla nakwa gore go tle tlhabologo mo go sona gannyane e tla fihla nna ga e fihla e re kry a re neng swantse re be le dithulusi morota nto gore ba re tlo ya go lwa re no lwela bo general worker ka moka kua pele a e tlo re berekela a re lweng ka nnete re bontšha gore bjale mo re lwa re ya pele wa ikwešiša morota gore go phethela motho taelo le wena a re go wa mmerekong o nyaka o moko gore motho ke phethela motho wa go nyaka mmereko nkwešiša ke phethela motho wa go nyaka mmereko ge e le tate a swana le o a tlile radio le gono re re ge re thuša tate re se ke ra lebelela ditokološi le maswiswi re lebelele gore bana ba tate ka gae a na bana ba ba leng gona re ka ba thuša buang le mo tabeng ya dikolo re lebeletše gore nka no ba ngaka tate le gono mara tšatši le lengwe after 10 to 20 years tate a gopolo gore ke ile ka ba le ngake ngwe ke ile ka go yona ba re ke moremi monna o la o ile no bitša ngwana ka no tla mo fa maela gore monna modimo go file ka mo dibukeng nko kgotlelele nko o ye go studiša ka kua moša mawatle go bua mo monna o tla bua o re swaretše tše dintše botse so re swanetše re ye pele morota la bohlano lona le ke tlo buella ke phetiša batho ba dikgwebo morota a nke ke ba lefiša a kere ba kgopela a ba kgopele dikgwebo di bulege ba tla leboga ka e ba neng le yona nako lo tša bona di loka morota ba tla leboga ke nyaka batho ba e leng gore ba kgopela dilo tša nnete morota kgwebo nngwe le nngwe o e bonang e le ya gago
o e tšeang serious e tla re rapediše re iphethele re bone gore re ya kae ene nna moruta ge ke phetha le motho re ya ngwala re ya ngwala gore o right o ne kgwebo ke re o fihlile go moroka o ne koloitše 4 yeah ngwago o tlang santse o mpotse gore monna moroka ke ya pele a ke nyake go phethela motho a tlo boela morago moruta santse ya go botse gore ke je 6 ya ge o e tla go nna o ne kgwebo o swanetse gore o tle o tseba gore bjale kua ke yang ke ya go monna fitla kua ke ya ngwala monna kgwebo ka emi mo dikoloto shidi o nyaka a monna gešo re tlo go phethela ditaelo alright moroka ka go thuša mare moroka o bereka le batho ba so ba dikgwebo ba ba ka go fa maele a maso then go tloga re ka mo go so wa ikwešiša ke ka mo gore berekang ka gona moruta ngwana ga nyaka mmereko wa a tle re mo phethele a kry a bereke a tle nokeng a phethe re mo fe ditaelo re mo ntšhetše ditaelo a di berekiše a ye go bereka boa leboge la boraro gantši ge ke ya nokeng ke ntšha noka balwetši ya dikalafi tša balwetši mantaga dithokolosi maswiswi mantaga re ya nokeng mantaga la bobedi mo janfes ba e leng gore ba tseba gore ba tshwenyegile ba dirang ke la bobedi mara noka ya baipereki go ya nna moruta la bohlano ya go ya nna tseba gore ke dira dilo tša ka mokgwa e leng gore motho o molomong badimo ba gage ba nyaka ka gona ditaelo re di kgopela go medimo wa geno se ka fitla go ngaka wa re ngaka mphe noga a e dire tšhelete moruta e tlo go bolaela bana ge nkebe dinoga di dira tšhelete di tletše mo sekgweng kebe le go mbele re ya re o mongwe a topagage o mongwe a topagage re lebaka magaeng re yo ria tšhelete tlogela ngaka o fihle go yona o ko gore e re medimo wa geno o inyakang tene le tšee go tloga mo mara go ka re o ya go moremi ke nyaka go ya go rwala a ke dire dilo tšeo nna moruta ke ya ngakang go ngaka mamang ko o rwala seo se rwalang o tlo se tlhotlhola jwang swanetse o tepotšiše dipotšišo tšeo o tla fetša family ya geno ka moka wa kry-a e le gore dilo ga di sepele gabotse so nto bohlokwa moruta ke bohlale e ba bohlale tseba go bereka a kwešiša nyaka ditaelo o di nyakela gore di go thuše di be di tle di thuše le bageno se ka nyaka nto e tlo golang wena o nnoše wa ikwešiša moruta so taba ke tšeo re ne le tatešo ya tate le kae age tate ke mang ke nna Philemon Manapi ya go o batamele kopelano le o se kwa letšhaba ne ya go aga ke Philemon Manapi ya go o tswa kae ke tswa Moripane o tswa Moripane ya go o alla ke alla mo ntate baruti moroka sho ya go botša moroka gore le lelakang phuthulugang ke gae ke Sekhukhune FM ntate baruti age moroka nna ke lla ka ngwana ke te a mspeech mo bathong ke motho a phela go ka zolo nda zole mtšhabiša monagane so ka mo lapeng a ke sa kgona go mokgalema o tšee marogo a nneelela ka ona wa bona and then o na le go tsoga bosing bo bongwe le bo bongwe ka bo ma-5 a ya ka nokeng o tloa mo ka nokeng wa ka mošimane mongwe mole wa ke mokatosi o fitlha o kgoga tsole ya gago moo ga boa mohlomong a boa ka bo ma-11 a fitlha a robale a fitlha go ja mo a fitlha a tsene dikobo a robale kwa tsena ka gare ka tsone ga bona mosegaro gona mosegare okay a buile ka bo ma-11 a fitlha go ja o tsena dikobong kwa tsena ka kobong ga bona a duile until late ka bo ma-6 o tswa gape wa gana kwa kgoga go tsone ga boa dikgoko a kala ka lešata a thoma go pela a rarela mokhukhu wa ka gare ga mokhukhu rarela mokhukhu o lo motho tshogofatse o diang ka mokgwa monna gešo a thomo a lle a bona nna ke a mo tlhakiša o na le mengwaga mekae o na le 27 o na le 27 o re wena wa mohlakiša a ke re ntwele tate go na le nako e tswang mo mothong
ge e tswa o kgona go dula le yena fase wa mmotšiša gore gante go ngwana ke go reng ka wena ya ngwana ga e sa tswa mogolo bofo a o kgone go ga kgogile ka maabane ka mosane o tsoga go bolaya le ena wa bona gane bana a šite a kgogile le ka mosa ka go bolaya le ena go thoma wa go roga bona enta o na yo ga ro e tsampo tsa no mogalabe nka ba a ikgwa a nthuše ka sena wa bona ona nako ngwe a go tsoga bošego a go pele bošego morago ema tšhogofatšo sa go pele bošego ngwanake a thoma di sello ona beke la go feta ka punyanile tswa ka matire ya bošego ke re monna gešo a kwa wa nna ke robetše mo wa ra sa mofo sa mane go mola ka bia ka go dia sena sa go go di ka no sa go pele bošego ona ngwane a se go tšola ka matiri a die diaparo tša go apara ona a tšwe ka matiri yeo ona ke bojeo ngwana bosei ka bomasebele ke ngwana a botšwile mo bošego a apara se le pula yana go tswa ebe ke a malata mo a le go ntse ke mo kera mantse a sa tata yone zwele ya gago ona ena ke mmitša ka go mmitša ka no tšhogofatši ye a wa apara selo wa bona ka nka se mo maemo gare ga thaka tša gagwe a ba apara selo ke di ka gae o kgone go apara o tswile a le so o tswile a apere hempanyana so a go toya ka nako e nta le di-sunglass wa bona le bokgwana bo botelele file wa bona a ke fila ke mmitša a go fitlha a apara sa go apara moo a ja busa a boela gape kwa ga šimena bale o dula le ena le mang ka mogae e dula le ena le ba babedi ke ena le mang ke nna le ena o le no ba babedi ya go ka mogolwane ena o sa tloa ya polokana o ilo nyaka mebereko o thommeneng go dira dilo tse di ka jeng o ithomile ka 2003 o thomile go tlaba ka 2003 nta ka nako ko a go di a go no bereka ka molapeng ya wana a go go no bereka ga nwa go nna pa le west ka go go apea o ine go apea nna ibe ka ga metsi wa bona ka mo mo pa metsi a tswa la bone wa bona nta dutse ka mo di ya ke nna ke tsamano ke ngwanele wa kana wa bona bisa ga ke nna dutse ka moka e ba nna ebe ke be ke mo kwele botlhoko ke thomo go apea mole wa bona ke tšhaba eng a nka mohlokisa tša ula mo o thomo o senyaka kwa ga batho yena go seleka mo metsi a seleng go ba a senya nna ka lapeng ke thomo go maapeela mo e dutse ka mo taba tša mohuto re na le go felela re bitša ba meloko bo mogolwane ba lena le bana ba boramogolo ke moka re tlo dula fase le bona re boledišingwane lena le dirileng tata family ya ka ga re kwane ngwaneso ka lebaka la nna ka mo ke lego ka gone ke a dula ka madibole wa bona ka dula ka madibole mogadi wa nthare mo tsamaya o tsa lapa la ka goa ka time la ka yena le basadi ba babedi wa bona mama ka go le monyana wa bona ke nnete ke ka ba morwala ka goa ba bona family ya ka ba re mona tloga ka mo o boele ka madibole wa bona ba go ba botse ke a wa nna nka se tloela lapa le ba le mogala o senya nna wa bona ke ga di ja ka mo di ngadile ka le ba go nna ka no boela ka madibole wa bona ga di ja ke magaja o ke ngakwa wa ke bi ke pali ke ko mo gope ke monna go gopela mogala ba ke nan thušitše ngwane a wonna re ka se go thušitše ngwane ka lebaka la gore o gane o boela ka madibole o lesogana o nnoši baneng ba mogalašo bane ba mokgeko ke nna wa bobedi ka lapeng ba ka gara le 7 wa tokofala 2
phejane kae phejana e gona ka lapeng gona ka mmadibong ka mma jwale ge ba re o gomele ka madibong ba raga o ile o dula kae ke lo bja le exijana ka mko sa ba sa mkhagolo go se segolo wa bona and then ba go bja le ena ka mole wa bona ka ba go ka nna nga se khone wanna go na go dula ka mo le bo phelo go bja ka ko bo ba ka kwa bo kaone o sa a dula ka wa bona wa nga le ka dula ka mo ka tsa mo ntwa mo khala be wa go to sokola west wa bona jwale o tla ba ke ngwana go ba ke tla ba ke ngwana ntate baruti wa bona bua ka June moshimelo wa go mafelelo a ntsha magadi ye ngwana o khone ona jwale ba mabele mole a tloya ka kwa sibetsi wa sa khobe ka mo batho motopa ka kwantsi yena e wa lebaki ne wa lebaki batho motopa ka kwa sibetsi sa khobe ke mo a utsana ka mo khobe ka mo sidibe a tia ke letswana anto gona le mosadi e mongwe mo mo lebeletse mole ga tloa ilo bitsa motswala ka tla kwa chabela kopelwana le o bolelle mo godimo thokane okay ngana ba tja ngwane ba mo isha ka gae a fitla ka ga dira ga ke ya ke le mane ngwane duje o diria ka moripane wa ba ke gale ke le botse ke ngwane wa ntse ka 1 2 3 wa ba e ba go mbutsa gae o tlo fa ke le bakile wa wa ka ga go gele le ba go ka na mo wa wa le di ka sama go ba butsa wa bala go thoma ngwana ga ba a ke sa ba utele selo a ke ba butsa wa la o fila ngwana e ba se mo se a le go sona ga nivana o ka kudu go njwa ene o no se bore go ya pele a ka tla dira ntse dingwe tsa go feta tša di dirang go jwa ya go ga lwe ke tshwaile ka ona o bapala ka monoki wa nna o bapala ka monoki na go kopa ka ona ba shwa tsoga ka ona go pa se mo ka ko wa ke mo le siti ngwana wa shidiwe mroka di tseba ke bolena ya a ke leboge tate Morota taba tša tate nna ke di kwa ga botse fela lebaka le legolo ke le bothata bo ka mo lehlakoreng la ngwana wa tate o nyaka thušo ye a swanetše go e hwetša ntate Morota ya mathomo ko gore ngwana a tloge kgausi le gae a e lefelong le ileng gore a ka kgona go ka thušega go lona bana ba rena goba bana ba ga bo rena goba bana ba botate ba wetše ke dilo tše dimpe Morota diokobatši di kotsi gobane di go phediša bophelo bo e leng gore tšona di ya bonyaka di sa kgethe gore mmago goba tatago o nyaka go bona o phela jwang motswala malome o nyaka go bona o phela jwang ene bophelo bo e leng gore motho wa go goga diokobatši wa bophela ga se bona fela bohloko ba gona ke gore bo bona ke rena re sa nka gare ga ditaba tšeo ba di dirago bao ngwana ga le ka gare ga diokobatši Morota o nyaka tlhokomelo kgolo o hloka go ka thušiwa kudu ka lebaka la gore ge re ka se mo thuše re tlo moloba wa bona mo bophelong Morota ka lapeng la gago ge o ka bona go tsene gore ngwana a goge diokobatši o tsebe gore o gare ga bothata gobane dilo tšela ga di bonolo go tšwa go motho ga di bonolo le gate gannyane go tšwa go motho bontši ba ya di-rehab ge ba fetša ba di boelele ke lebaka la gore bangwe ba tsena di-rehab ba sepela le meleko ye e leng gore e ba phušitše gore ba feleletše ba e ba ka gare ga dilo tša go swana le tšeki so taba ya ngwana wa tate nna go ya ka nna ka ge ke le ngaka ya setšo e nyaka gore ke bereke mmereko wa ka ge ke fetša ke berekišane le ba di-rehab ba ba ka kgonang go ka thuša ngwana tate gore a tšwe ka gare ga seemo seo e le gore Moroka go a kgonega gore go no bja le mohlomongwe re sa re gore go jwalo
batho ba ba folang dilo tse ba di folang go a kgona gore ba ka go tšhelela se sengwe se e le gore se ka ba se ntšha motho tseleng gore a ikhwetša le ka gare ga maemo a mohutola ba ka se go a kgonagala a kere o gopole gore bothata ka ge o kgoga dilo tšela montate Morota a o be le tlhokomelo o jea nto nngwe le ye nngwe ye o e fang ke motho o kgoga se sengwe le se sengwe se le seo sengwe wa bona gore ba tšhetšeng ka gare wena o ne kgoga and bontši go ka ba lebelela ba ba leng ka gare ga seemo sa go swana le go kgoga diokobatši Morota dilo tše dintšhi ge ba di dira go no bontšha gore go ne nto nngwe mo go bona ye e leng gore ba dira nto e leng gore a ba nape ba bona gore ba dirang because go ya ka nna Morota ge o šetse o dira dilo tšela batho le ba di dirang ke ne nnete gore bo tlo o bona gore nto o e dirang e rong ke nnete batho ba le ba tshwenya Morota batho ba le ba tshwenya kudu tata a ka no re ka magae ngwana a senye mara go no bolela nnete Morota batho ba lla ka montle ene bothata gore mo bophelong a gone motho Morota a reng nna ke nyaka go senyetšwa sa mathomo le nna ka bonna ga ke ne tumo ya go bona ngwana ka goga dilo tšela ke nnete so ke kwešiša bohloko bo tate a tlogileng ka bona gae go tla mo gore o lapile re tlo go thuša ka ngwana o tate mogolo re tlo leka ka maatla re bone gore re go thuša jwang gore ngwana a kgone go thušega gabe gabotse o ne mengwaga me ka ya dikgoga o di ka nako a sa o letša tota ka ke ka moša docteng a o na le 14 a e kgoga o a hlaba goba o a kgoga fela ka botse go kgoga sola di sa tsebe o nyaupe wa e kgoga ba yena ke lebaki mošwang wa matuhu ya go lebake le bonolo lebake a le nape le tshwenya kudu lebake le bonolo gore motho a ka le tlogela lebake le bonolo ya fela ga gona molato ke tla leka ke bone gore ke bereka jwang ya ausi Maria o ka re o nyaka go tsena Maria shue ka dumela matheletše ba Sekhukhune FM le Morota le Professor Moremi ke a di dumediša ka moka kere ke nagana ke re tše dingwe Professor e ka ba e hlakantše le depression because a ke re mmage go gona o dula le monne mong kae ke moka yena o kgethile go dula le tatagwe mola e le gore papa a bereke ene o sana le 57 years a gona source of income ba re go na le gore ba hwetse ba fotse ya matšhetše a mararo ba se ba ja a mahlano cause o roka dieta ene o bona gore go roka dieta a le selatliša dieta moroka a ka se roke selo ke nagana ke re tše ding bana ba rena a ba bona ka next door ba hlabile kgogo yena ka gae go sena dijo di-depression le tšona re bereka ka batho moroka re a di tseba gore bana ba rena di a ba gatelela diemo tša bophelo di ba fihliša poleke tše ro go no tsoga ka masa mehla ya ka nokeng everyday a boa ka lebena mosegare ka kwa nokeng o riang go riegang ke nagana ke re mohlho mongwe ene kwa go mmage ba re o gane o ya mmage ka re o dula le monne mongwe ba nyako dula le tata go bona o palela ko go ba hlokomela ka gore o ka roka dieta a se mmereko le ga o tlišitše a re 10 ranta a e reke sa reka le menotlwana ba re nakong ba fofetša beke ba se ba ja ke be ke re mohlho mongwe a le ba thuša moroka le fo tseba gore ena paefo ba mohlho mongwe le depression ke party ke a leboga o tsa go na le gore baswa moroka man re hloka go gopola se sengwe man kgatelelo tše re ka bane re sepela ka gare ga tšona ge e le gore e ka ba tšona re gopole gore go teneelela ka tše dingwe tša dilo ke go oketša bothata godimo ga bothata ge gone bjale ke teneelela ka zolo ke teneelela ka nyaope ke teneelela ka majwala ke dilo tše di nyakang tšhelete tšhelete o e dirang mehle o ka kgonang go tšea tšhelete wa kgona go reka borogo tšhelete o ka kgonang go reka dijo ka gae go ba le sela
wena wa itšea o sa iša pele wena o sa ipha kgatelelo ya gore go sena selo sela o kitimele mabalapa batho o ile o topa ba go iša diatla o oketša bothata godimo ga bothata ke dumelelana le wena ntate Morota tate mo bophelong ke be ke sa bolela ka yona ntho e ntate Morota ke re botate ba ne dikgwebo mara ba di phethele ya ge o tsena fa tate ka bo yena o swanetse go phetha ditaelo gobane ke tlhogo ya motse o a leka ka go roka dieta ngwana go na le gore a thushe tate go roka dieta kgwebo ya tate e gole ngwana o re nna ke tla kgoga a sene tšhelete go kgoga fela ke bue ke dumelelane le Sesi Maria ge a re kgopolo go gatelega ga kgopolo go a kgona le gona go tlatša gore ngwana a fetše a ria dilo tše di seng di a swanela ka lebaka la dintwa tša batswadi ge batswadi ba babedi Morota ba na le diphapano go bala bana gobane le ge mme le tate ba ka hlalana a re hlale bana ka morago ga tlhalo ba kgetha gore ba bang ba ya ga bo mme goba ba bang ba ya go tate ga re tsebe gore ke eng se se dirilego gore ngwana a tla dula le tate a re tsebe gore tate le mme be ba hlala ke eng e dirileng gore go be le tlhalo ka gare mo ileng gore mma go bona o ile ba bona gore a ke gatela pele fela jwale go fihlile lebaka la gore go ba jwa ngwana wa bona e le ba babedi ene o ba jwa a ne le papage mmage mola a ne le motho wa dula go naye ngwana shu o nyaka thušo tate kgwebo ko go boditše ka re di a phethelwa kgwebo ya gago re tlo go phethela ditaelo a re thuše ngwano o ne bothata fela ngwano ge re mo thuša re swanetse re mo thuše mmage a le gona mmage o reng ge le bolela le ene ga a di tsene tatso ke ga di tsene ngwane ko ngwane o tla go bala ka 2017 ka 2017 ka re a le tleng ga ka mo founa ka mo tsebisa ka re mone ke tšhaba nto ba ke lefu gore na ngwana a ka tlanta benka ka botsa mmago ka re ona ka mo founa ka ngwana fo o kwerile kotsi ya koloi a tla bona o di ga ita ra tabana ka seo tabana go ka sona ka kwa ngako ka ba ke mmotse ke re no mogalabi a dula o le ene o di a re ipa moraiba kwa bona enta nna ka itseba yena nna kana ga ke itseba bona o bona ka fitla ka mmotse ka re mo se se re mogalabi wa ga wa rile ngwane le wa ka ke a se tseba enta se mpa bisha pelo o itsebile jwang wena tabe tate ke itsebe ke founa ke makhelwane ya makhelwane wa bona a re banta tše ngwane wa bona monna mosadi ene o mo reipile wa bona ba ile o saša monnene mosadi a gana no ba tlo rekela bana ba gago diaparo na mosadi nkane batho ba ba swalela ko di makhelwane a ba tletše ngwane e montši kwa ga mmago wa bona ka e bila mo ke botša mosadi eo sa a sepela ka yona 2017 eo ngwane ga a le kwa sepetlele o tloa mo a seng ka ehlwa a mphounela ema ngwana o reipilwa kere ya go and then ngwana o išitšwe sepetlele ya go sepetlele ba dumelelana le lena gore go na le reipi moo no ke sa tsebe go nne ba di ba mo iša sepetlele ka gausi ena o diagante ka nako a founu a no e tlo saiša monne mosadi a gana mmago ba tlo rekela bana tša gago tša christmas na ya o na le mengwaga mekae ka nako a na le 12 o be a na le 12 ya go ra re ge o bontšha taba ya sepetlele o bolela ka wo a hweditšeng kotsi
ya ke le go kotsi moshimane ke dula go le yena ga dimana wa bona yena o dia tamata mo wa o fita mo ke muta a singa le ko ta sware funa until la ga dimana so taba ya ngwano le feditše ka goreng ya gore ngwana wa tlaišiwa ngwana o phaiwa theto ka kgang and then le no dumela papa gore go ntse go le bjalo a tswele pele a dula le yena monna wo a mo tlaišang nna ke ke ka sa monna ngwana tla gae yele a mo ganetše bi ka kwa nna ke mo romela tšhalete mo 400 ke no ngwana tla gae e a fita kwa ba tša tšhalete ngwana a senga e tla gae o tina mo ka ba ke ya mo ke bona wena ke go e romela ma a fita kwa ba ja ngwana ga a tla gae go ne mo o ileng wa bitša ngwano wa dula fase le yena wa napa o kgonthišiša gore ke nnete ngwano wa katiwa ka kua gare ga lapa lela no ke ja ke song ke mbitše mago a amoganetše ka kwa gae ate mo a ke yena direga ka kwa press a ke song ate mo mago a amoganetše o bona o ne mathata a mantši papa o ne mathata a mantši ke tšeo di tlo tša ntlhaga mo bophelong wa no o ne mathata a mantši goše o ne mathata a mantši o ne mengwage me kae o roka dieta nna ke na le 5 years o dirile ya go bontšha gore ke nnete o ne kgwebo o roka dieta pa a wa ka dia se wa ke chatanse go tswa feta na kungwa ana ka kwa gae so they say something ke re ke bupuana wa ke re ke sa go shibana o ga motho kwa a ke bereka la mola plus wa gapsela ka letosi kgwebo ya gago ka letšatši be e kgona go direla bokae ka letšatši nako ngwa ke ya mo 150 bo re ya ma 150 ya goše ma ka lebaka la tshokego mohlomong ke ya ka gae le ka 30 rand ka ke tlo e kgeloa mo gae mohlomong ke reke yona ke senyanewe wa ke reke 5 kg ya ba 5 kg o bona tadi o ka o ke be ke mo 200 ka reka go bokola ja o bona mara go ile go ba le mo e leng gore o tekeria ile gore o kgona go tšea tšhelete ya gago ya kgwebo o e bee beke ka moka ntle le gore o e berekiše kgwebo e ka se tsoga e godile pa e ka se tsoga e godile ka lebaka la gore go swanetše go be le tšhelete ya kgwebo go be le tšhelete ya gago wa ikwešiša tatemogolo go swanetše gore kgwebo ya gago e patele wena e ya go bereka o berekele kgwebo kgwedi ge e fela kgwebo e go patele o tšee tšhelete ya gago o sapote motse wa gago ka yona ya kgwebo e sapote kgwebo yes ya kgwebo e sapote kgwebo e godiše kgwebo ene go o bona gore bjale tšhelete ya kgwebo ke ye ntši o nyaka bana ba ba tswang sekolong ba tseneng dikolo ba be ba ithuta ka go swara tšhelete ye ntši ba e le go gore morota ba tlo kgona go ka go thuša ntle le go sokola o kgona ya le ko bank ba go nyakela motho e leng gore o tla kgona go laola ditšhelete tša gago ba ikwešiša morota ka gore go njwele like o studišitše engineering related design and then o na le kgwebo šilona ke kgolo e na le tšhelete ntši kgwebo ene o ka se te tshware le tšhelete gobane a wa ithuta ka go swara tšhelete le go berekiša tšhelete ge o ka tsena ka mo pankeng ba tlo go nyakela batho ba maleba yena ngwana wo a kgogago le kgolle morota papa llang ka yena ke yena nkebe a emaemela kgwebo ya papa go ntšha mohlako ka gae go thuša kgwebo ya tate gore e tsoge gobane kgwebo ye e gona batho ba e tseba go šetše bana gore ba e godiša jwang ba e kwalakwatša jwang ba e swara jwang morota re ne dieta re nyaka go rokelwa dieta seeta ge motho a se apara se tlo senyega reka dieta tša go ya menyanyeng di nyaka go tsentšhiwa le re ke disola wa ikwešiša morota tšona disola tše papa re nsantše ba di fakele di tlo fakela ke bomang ge papa ka bo yena e le gore ge re ya kua re nyako fakela yona o re ke sola
a gone tate a ne material o tšere tšheleta material o rekile menotlwana ka yona so ke dilo tše dintše e leng gore wa tsa moruta e no re baswa ba borena taba ye ba tlo e kwa gale moruta a gona le ngwana o mong ka gae ke yena go belegweng ga gage ke yena a tlo ntšhang papage ka gare ga bothata seng gore a tla tsentšhetše papage bothata a se bona ka moka gona le ngwana o tee fela yo a kgethilweng gore o tlo ntšha batho ka gare ga bothata ande kgwebo ye nngwe le nngwe moruta solanka kore kgwebo ye nngwe le nngwe ge o ne go ne phišagelo godimo ga yona moruta e ka go phediša ke nnete motho go swana le tate a ka no re mo go neng monyanyaya a fitla kua re bakgonyana le ka e re gona dieta tša lena di right ka mokana ke tše mpsa ke reta tše a le hloke gore ke le thušetše tšona gore go sesage le bina mo laeta tša lona di seke di ya go balana ge tate a ka ya menyanyeng ye me-5 o tlo bua swere tšhelete basadi ka mola dieta di a thaoga di dirang re shota motho wa go roka ka bokgausi wa ka re lokišetšang dieta tate ge lenyalo le tšhai le fela tate o ne le letseno le a ka yang le lona ka gae ke nnete wa ikwešiša a tle go rena re moroka ke hloka metšhene ke hloka eng 150 morota ka letšatši ke tšhelete gobane ge o šetše o e bala gabotse gore ke berekile re no e bala ka di-100 ranta papa bja di-50 ranta ka beke o ne 500 and if ke 7 days o ne 700 then a ka no tšea 500 a e tswallela gona re beke nngwe le nngwe tate o ne 500 then ka beke tše 4 wa tseba gore no ke kgonne go beya ka mokgong ka kgonang ka yela tate o godile tate o ba le tšwelopele mara fela dilo tše dingwe morota ke tšeo ke reng di diragala fela ge e le gore motho o phetha ditaelo tša kgwebo so a gone molato tate re tlo mo thuša ke molli o motee goba go no mo ya a re tsentšhe molli wa bobedi ka baka la nako re tlo go thuša tate re bone gore re ka bereka jwang so batho ba bangwe ba hloka thušo wa tseba gore batho ba ga borena ba ka fela ba recruita bona batho ba di-business tše nnyane ba bitša ba bolela le bona re ne molli ya bobedi o fihlile kuo ntate morota le kae le lebeleleng mo lekopelwaneng le se ka tšhabontšha lentšu le kae re gona lena ke lena mang ba ga mang ke nna wa ga monama mang wa ga monama tebogo monama o tšwa kae ke tšwa mo zamane ka zamane tebogo o nyaka thušo kgaetšedi akena o nyaka go thušo mogala bo le tlileng go yena show ke yena o dijeng le yena ka mothoko ke professor Mrimi akere re atelela kgaetšedi wa bolela ka moka tšedi go tshwenyang o se kwa ba šia selo o se kwa ba tšhaba selo ke moka o tsebe gabotse gore o nyaka thušo re e nyaka ka nnete le la ka eng mama nna ke na le bothata ba ka ko gore tlhaboša lentšu ke dula le bana and then ke sale ke tlogile gae ke tawa ke ramogorane mara ga bo mama ka ke motlhala o twane ka gore se kwa tšhaba ka lentšu so e sale ke no gola le problem e ke ne le yona ya gore ke robala le selo and then selo se ke robala le sone ke a se kwa le ga senamela mo godimo ga mpeto le mosegare ge nka tlela ko gore ke duma go robala ke a se kwa ge sentse se ke tima mo godimo ga mpeto tšatši le leng go noriega gore hwetseng ka re ke se touchitše so ke koka re ntho gona e na le boya mara o ka re ke phofolonyane ngwenyane so ke kušo ke tlo gore ke katse goba ke re ke nto mhutamang so ntho ela e ntshwariša segateledi le ge e ka tla o ka re a ka tšo ke tshwara ke boroko gabotse segateledi se se nkatelela ka kudu mo e leng gore ke palela ko go ditšhikinya so ne ke no kwa gore gabotse ntho gore a re robetse le nna ga ke tsoga so then
ke motho e leng gore a ke na molekane ke dula le bana fela ke tekagetse motse ne ke le stene mo ka dula le bana ke godiša bana ba le ga boima ke a tekwa le nna gore ke a imelega semo e leng gore ke palela le go shara mathata a ka le bona ka baka la gore ke bana a ke tsebe gore nka ba botsang so nako nngwe go ne gore ke lle ke ne ke nnoši nako nngwe ebile ke no topotsa gore go lla gabotsa go tlo nkgola ka selo mo le ile gore ka gare ga di-family tša rena re alwa a re kwane ga botsana a re kwane ga botse le bana ba gae ene ka lapeng re bana ba i7 mo e leng gore batswadi ba rena ba sa le gona ba robetse ene ke sebaka ba robetse so le ge ke kwa ka gare ga family gore ga gona phedišano ga botse ke palla le gore palla le go no dula ra bolela rena ka se family gore ga botse re santse re eme re direng ka gore ba bang ga o bolela le bona gore a re emeleng re dire 1 2 3 ha mba go botsa ge le gore wena o tlo loya ka baka la gore o rata dingaka mola wena o re o leka o thuša bona ba na taba gore ke batho ba bang ba go sa tlhokomele so nna ke lebeletse nna le bana ba ka gore ke emelele ke thuše ba ileng ba ka bana ka re ya family ya mpalela ke kgale ke ile ka gore nka dira bokaone mara ke bona go no swana ka re mme motswadi wa rena le nna o bile gona eno bile gore a re fepa go ya kae ka baka la re nna ga tlhokofala be ke sa ne 13 years so then ba wa mafelelo gore ba ne 4 years and a seng ke ra ya tlhokomelo go family ya gabo a ra go di shwa gabotse gore no to go di sha rena ka molapeng go sena motho re thušang go fitlhela ebile ke ba moka so then mo gare ga family ya mogae a re kgone phela le bona ka re ba na le kgethologanyo mo go rena bana ba motswadi wa ka re 7 mara ba na le kgethologanyo ba rata motho ka o tee ene ba rata le twin laka le leng gore ba kgone le ria gore le lwele nna ko ra ke tse gore ba dira jwa ba dirile eng gore nna lena re lwe re no dile re sa a re kwane ga botsana na lena mara fetse ke iputse gore mara motho ka re ke le twin laka go tla jwang gore nna lena re ska be ra kwana so ge ke tswa ke ya ka ntle nna nako nngwe ke re ke go detebelela tša bophelo fane le go mpotsa gore nna le twin laka go berekile sehlare between nna le yena gore ba leka gore separate so ntho nna ga ke dutse ke ne ke nnoši e nkoša bohloko ke depotsa gore mara modiri wa ditaba tše ga a dira so o ra rena ke tlo phela le mang ka re wo ke belegoge le yena ko ke mo tshepileng o nyetswe ka mo Jane Fese ka mo so ka baka la gore ke madi yaka a seng ke ka kgona go dula kgole le yena ke nyakile stene ka mo ka tla ka dula gausi le yena mara stile go no swana ke no rata go ba le yena mara nna le yena go na le ntho nngwe a re kwane ga botsana a re kwane re alwa ene nkile ka mmotsa le yena ka morela ka re between nna le wena go ne le ntho e diregileng le before ke tlo kwa gore o ka re go bile separation nna e be ke fila gore o ka re go ne le ntho e diregileng mo go nna le yena ka baka la gore a sa nka ra kwana ene ge ke nagana ga botse kua morago a se a gola le nna re ile re sa gola ka 13 years eo ba mo tšea ba family ba tša yena a nnoši ke moka nna ge ke dutse ke nnoši ke a tepotsiša gore family ya bo mama ka ge e le gore be ba re rata ka nnete why ba tšea o mogolo a ke rona le 13 years why ba tšea o mogolo ge e le gore ba nyaka go re thuša ke moka ba tlogela ola 1 4 years ke mošimnyana ko monyane ga be ba nyaka go re thuša nke ba tšere o monyanoke ba re godišetse yena go ba tšeile ba babedi le wa re latelang so a senke ba dira ka mokgo ba tšere o mogolo wa lethuni laka ba ya go godiša yena ke moka ka morago ke a gola mo a bego a dula gona a toka o ka ra sa dula gabotse a boa a tla dula le nna mogae a sa fetša le ngwaga a dula le rena mogae ba be o mongwe wa mmangwana wa rena a mo tšea gape ke mokana a ya dula le yena so ge batho ba bantši ba mpotsa gore go bile le separation mo gare ga ka le yena ke fele ke ba le tumelo a mohuto ka baka la re a seng ka gola le nna
ene gona wa e gare ga bua kua beng ba dutse le ena ke mo ka ba mo godisha mola ga tena ke tša mola a bua mo a re o tlo dula mo ba mo shifta ka pela so ntho ke yone e ntirang gore ke na ke nnagane gore ga botse separation e bile gona between nna le ena ke mo ka bothata jo ke kile ka mo fa jona ka mmotsa gore ke a belaela between nna le wena go na le ntho e riegileng ene o be le gore wena o ka re wena go bone ka baka la re o bona o ka re ba go rata ke mo kana a beng ka re ga a dumele ga betsana ke re o phela a sa dumele se nna ke se bolela a beng ka re ga a dumele ga betsana so tšatši le lengatla ra tswele ba mmotsa ntho ke mmoditseng yona ke mo a go fela a dumela a tla a boa go nna nrela re ntho o kileng wa e bolela ke yona e gona ka mokgoo so ka re mo go ena ka re ke gona o dumelang gone jwale na a re ke a dumela ka baka la gore ke tswa kae ka e ba mpoditse story se wena o se boletšego ke mokana jwale tša family gantši di ampalela ka baka la gore ke bona o ka re nna ga ke dutse le bona a ke bolele selo ene lehloyo ke le lentši mo go nna lehloyo ke le lentši le ge ba dirile mediro so ba mpotša mediro kaya mara e ba o ka re ba ra re mmitšeng ke mo ka re tle re motlaiša a go ne modiro ba ka o dirang ka se boe ke kgopišegile kore ba no bolela mantso a mang a go nkgopiša metlhe le metlhe a go reng so ba ka no tloga ba ya go dula ka kurupu ka moreng e nngwe ga ke tsena ba sega ka mesebo ba segang ka gona ke mokana kore ga no ba dipolelwana a ke dutse le bona ke ntho le ya gore o ke setlela like ga ba bolela le nna ba šomiša mantso a mohutong and then le gore ke bile le koloi so koloi ela le gone bile ke tšhaba go e reila ka baka la gore go kile go ba le mantso a gore ngwane mongwe kile a ntšha mantso a re koloi ya ka ya mokgopiša so koloi ela e mokgopišang ka gona a ke tsore e mokgopiša jwang gore koloi ela ya motho ga botseng ke be le yaka so tabe o yang kweša bohloko ka re ke be ke e botsa ke mmago ngwanoo so ka hotse gore mara ga botse gore a rovele koloi e kgopiša ba bantši ke mokana ka di-1 tša February ka tsamaya ka yona ba mpoditše modiro kwa gae kwa mangwana kwa ba apola a ka fihla gabotse modiro mara pono ya gona ke e bone before ke tlo sepela mo gae gore mo o yang ga o ye go sepela gabotse ke moka ka tlhalosetša bana ba ka ba rela ka re kua re yang ga re ye go sepela gabotse ba re mama ge e le gore ga re ye go sepela gabotse wa e re gapeletša go ya ka re ere ke no ya ka baka la gore ba mpiditše ande ba tlo bona o ka re ga ke nyake go tla ke ba boditse gore ke tlo tla ka Freitag ba go Freitag kaya ka ba rela bana ba ka ra le sepele le nna le tlo sepela le twinne ya ka koloi ya bona nna ke tlo sepela ke nnoši ka re ke bona o ka re tsela jaaka a di gabotse ka sepela le ngwane mo one ke fihlile kua modirong ka mo toropa kua ya belo nna ke motho go kgoga slave ka tswa ka re ke sa ile o nyaka slave ka bile se fedile a senke ke boela kua modirong ka pela ke fihlile ka wa ka koloi eo ke ne ke nnoši ka bona gore ga botse koloi e vele moleko o bonya ka nna ka re ke e bone ke sa tloya ke mogare ke katane le koloi ele bona bošogo jo ka moka ka founela ye mong ka mmotsa ka re ke kry-ile problem mo tseleng ene be le 9 ke ne ke nnoši ga ke fihle kua kula bona batho ga o ba tlhalosetša selo gore ka re se a ba kgahla mo pelong ka ba ka te tshola le gore wa ke be ke ba botsa gore ke kry-ile probleme ka ba sale ka tlogela koloi e kua ka no sepela then ka tsoga ke e bona ka moswane so le gone jwala ga gona le motho o motee a mpotsišang gore koloi o dirile jwang kuru o ne bone o ba bona gore ba thabile o ka re nte o ya ba kgahla so ke fetša ke amogetše gore nna mo familing a botse ga gone motho nka dula le ena ka bolela le ena mathata aka ka mmotsa gore ke sokola ga ke tla kae go diragang ka phelo jwaka lebile le bana ba ka se ba tlwaela ka baka la gore ba bona gore ga botse mama a ba dutse le ena ba phele le ena ga botse so ke tabe ke decide le gore nna ke nyake stene mo ke jule mo ke be ke tepotša kere ke tšhabetse go le twin la ka baka la gore ke ena nka mo kgonang go phela le ena mara ke bona o ka re a go bonolo gore ke phele le ena ka baka la re ntho engwe le ngwe nna ge ke mmotsa yona wa iphankganya ka a dumele selo nna ke no kgotelela ka lona le la gore ke ngwana gešo a gona ntho nka e dirang a gona mo nka llelang gore ke na le bona bommangwane mara le ge ke dutse le bona ke kgotsofale gore nka ba botsa mathata aka ka baka la gore nka ba botsa dilo so ka ba botsa gore ke tshwenya ke ntho le so ba re a lena la tena
go ba ka ba botsa gore ke bone pono e soloso ba re wena go rata dingaka so ke feditse ke nagana gore batho ba ga ba re ke rata dingaka go raya gore ba ka nobe motlho mongwe go ne le nto ba e rileng nto ba e fitlhong ba be bolela ba re e rilwe between nna le ye ke šetse ke naganela bona ka baka la gore ga ba šetse ba re ke rata dingaka ke nagana gore ba tšhaba gore kua dingakeng ba tlo nkutulela se bona ba se rileng gare ga tše ka mokana ga tšona sesi ke a di kwa ebile ke a di kwešiša a ke dire se kgone go bolela le wena gabotse mo bophelong ngwanešo ka tlhompho ke re sesi yaka re phela boima ene re phelang boima nako ngwe re gapeletša batho gore ba re rate ba sa rate ke sa re gore go bommangwane go jalo a ke go botse bophelo bo bo phelang o ka se lokele ke selo ntle le gore o tloshe taba yela ya mathomo o boletseng ka yona go tsena mo wa re batho ba modimo gape nna ke ne monna shu ke tokološi ntle le gore o tloshe boyfriend ya gago ye aowa ngwanešo lo tša gago di ka se loke thokolosi ge e fihla go motho e hlola madimabe e hlola lehloyo e hlola mokgwa gore a se ka nyaka ke motho e tla ka tshenyo dikoloi ya wiša ya roba wa tšea tšhelete wa berekela yona thokolosi ke phoofolo ye mpe e sa nyakegeng maphelong a batho ke ya mathomo ya bobedi taba o na le letwintsi fela ke go kwa o kare o le gapeletša go phela kgausi le wena mola lona le sa nyake go phela kgausi le wena ke go kwele gabotse wa bona ge motho a sa go nyake motlogele e tukiše e tšhireletše letšatši le etla le e leng gore o tlo bona gore yena mothola ke beng ke sa monyake ke tlogetše motho e leng gore o be a ka nthuša ke motho e leng gore o be pelo wa gage e le bohloko a go bonolo go tlogela motho o mo ratang fela ga a sa go nyake se ka e gapeletša ngwanešo nako o e tšeang o e kgapeletšang go motho ke nako lelo tša gago di senyegang tšwela pele e ba le dilo tše botse motho a bone le yena gore batho ba ke phelang le bona ba right lentso la gore go rata dingaka a gone motho a ka ratang ngaka gobane ngaka ya patelo a gone motho a ka ratang ngaka gobane ngakeng ga re ele gore ya setšhomi re ya ka lebaka la gore re a babuetša goba ke a babua goba lotša ka di loke a di sepele gabotse so ge motho a ne mathata ga a thoma a hlalosetša batho ba family ge ba go fetola ka gore o rata dingaka taba tša bona ba di tlo bolelwa mo radiong tšatši le leng cause ga a santše a botše lena llele go lena le a moraka le re o rata dingaka a llele kae ka rona dingaka re open gore mang le mang wa llang a tla llele gore ebile mohlomong ke ba mofatsebe ba bapale ka tše ba dikweleng ka mokgwa go mo eletša ba eya kwa aga jwale yena ba re no o rata dingaka a llele kae jwale rena bomoroka re dingaka re ka se dumele gore yena a lle a hloke mo a phumulwang meogo re sa re gore re feta family ya gabo re lemoša family gore nako nngwe gore batho ba fetse ba fitla mo radio ke lebaka la gore a le ba fe nako ya go lla ge ba lla lesega ka mathata a bona ke sa re gore family ya geno e jwalo ka gore ke a tseba gore go sa sa ba ka tla ba re moremi o re so ngwanešo bophelo ba gago ga bo sepele gabotse nako nngwe modimo o kgona go go utullela sera wena o gane a go utullele sera gantho o utulla se se leng ka mogae wena o gane o gapeletše go phela le sera ya kgonega ntho eo morota
a ge modimo a utulla dilo o utulla dilo ka gore motho a bolele o bona polelo ye e tswang ka ganong la motho se ka itsoga o itšeetse fase o kgona go kry-a e le gore morotalelo tša gago di tlakatlakane go ne o tswelela ngwane o mongwe wa geno a re o swinegile ka gore ko eno o itšeela fase a o nyake go dumela gore ke sera mara ge nke be e le boletše ke moagelwane goba motho wa kgole bo tlo gore motho ola o swaregile mara ka re e boletše kuo gore o a se sera kwešo santse o te tlhokomele santse o te tlhokomele kudu sesi mo go neng tswelopele a go rate batho ene kana batho moroka ba kgone go porofeta goba go lebeledišiša goba go nyakiša o sa le monnyane go bona tsela tša gago ne ya o tsebe gore ma-twins a gola e le a mabedi ge le letele ka ba le tswelopele le lelle ba ya go make sure gore ba le sware mo go bona gore le palele ko go ba le tswelopele gobane ba tseba gore o ke yena ba ka kgonang wo ka yena wa bona ntate morota mo bophelong o swanetse go phela le batho o leke go phela le batho ba go fang maele phela le batho ba go fang maele ska phela le motho wa go dirishang diphoso family ya bosesi e hloka go aga sesi le le twins la gage ene a ba swanela go ignora sesi ge a re ke na le mathata a re nyake gore go be le ditabana tša go khosa division ka gare ga family o kry go thoma go tsoga makgotla no a re di nyake sesi ke wena o ka thušang ngwaneng ke wena o ka lwelang gore bophelo ba ngwaneno boloke bo be gabotse dilo tše dingwe gore di loke di nyaka o di fe nako ene ge o di phethela a o bolele nto nngwe le nngwe tlhokomela ntho o e bolelang o tlhokomele gore o e bolela o ne le bomang koloi ya gagwe e wele ba segile lebaka ke gore ke bolela gantši ke re koloi ka bo yona e ne le manaba koloi ke e boletše wa bona morota go reka koloi o swanetse o tsebe gore koloi ka bo yona e kgopiša batho ka gore be ba sa nagane gore o ka dira nto o e dirileng e šita go le ge motho a ka reka kariki ya ditonki ka bo yona kariki yeo e tlo no ba le dipolelo wa reka gribane e tlo no ba le dipolelo wa reka tanka e kgolo ya tšotšo e tlo no ba le dipolelo re phela natšo a re di tlwaeleng re sken ra dumela gore di laole maikutlo a rena moruta kgati e kgolo ko go otla sera se bolele tseba dira tša gago ka polelo ye e tswang mo go bona gomme o seke wa re ge o fetša go kwa wa re o ke ngwana mme a ka se be bjalo tseba o tsebele o tsebe gore mo bophelong moruta motho o kgona o loma ke dimpia e le tša gage tše a di fepang ka metlha le ka matšatši di mo tsebang di mo thabelang ka le lengwe la matšatši di mo fetogele di molome ke nnete le batho ba borena ba ka re dira ntho eo so taba ya family ya sesi re tlo dula fase le yona re kwe gore lehlakore la bona ba reng ge e le gore sesi wa tshwenya tene re tsebe gore re mo thuše ka gore a go tlo re thuša ge re ka re tla thuša ena a na noši why sesi kua familing a sa nyake ke motho yena a noši o ba dirileng sesi bolela nnete gore o tlo kgona go phologa a ke gopole o ka re go ka ba nto nkileng ka ba ria yona ka re lehloelo nna ke thomile le bona ke ntse ke sa gola ka baka la gore ba kile ba re ga fetše o bua kwa ba beng a dulela mathomo a tlo bua ka mogae ba itse ba mo tšeela bobedi a botse le gore mo ba mo tšeelang gona ke kgausu ke kgona
go ya le ka maoto ge ke boa sekolong ke be ke bona le ge ke fihlile mola gore ga botse gore a ke amogelege mara nna ke tlile ka lebaka la gore wo o dula mo ke nyaka yena mara ke ekwa le ka dipolelo gore ga botse nna ba nnyake ke ya gae ke fele ke boela gae nakong ke ya ka di-weekende ka bona gore ga botse mo ke ya mara ga ba ntokologile ka fetša ke tutulela gae a ke botšiše sese godimo ga tlhotlo e bontšhang gore wena ga botse o tshwentše ke selo nako e telele se o robalang le sona o kile wa no mo abela lethwini la gago taba ya mohutong ke mo tlhalosetša gantši ka yona o reng yena ga o bolelele yena ka yona o no makala o no kgotsa nako nngwe felang re la re le nna re robala le tsona dilo tša mohutong polelo ya gago go lebeletše mohlomong go yena e ka gobane o a rreše goba mohlomong eno ba taba gone go homotša ke no tsebe gore a ka ba re reša lesaeteng la gage gore o robala le yona ntho mara o ba felang re la re le nna nto o ikentshwentše nako telele so a ke tsebe gore ka re nna a senke ke thoma ke ena a mpotša gore nto so ya ntlhagela o ntlhagela ka lebaka la gore nna ke mo tlhalosetša gore ke ne le probleme ka mongakong ka re nako nngwe ge ke dutse mosegare ke no bona moruti o thibela ke tsebe gore ke tla re ke eng nto ka re ga ke re ke enyaka ke e bone e le yena goba e le wena e le nna ke mo tlhalosetša e le moriti o o bonang mosegare ke na e le gore nto e go thommeneng sese ga o gopela gabotse ka mengwaga mekae ga ke tsebe ka ba mengwaga mekae ke kgale ke nto e le gabotse ke nno e gola e le mo go nna o le ka gae ke sa dula gae wa tsa moroka taba e nna go nna e no ntlela ka mokgwa mongwe mane ke kenya kono botsiša o ene gore selo se ge ba se hlotše goba selo se ge se le gona se ba mo mothong goba mohlomongwe ke selo se ba se beyang ka mogae ge ke tswile ka mogae ke mahlatsi ke kgonne o se tšhabela o diregang gore motho a feletse a sepela le selo se wa tseba bothata ba dilo tša go swana le tšeki morota a ke arabe potšišo ya gago ya mathomo gore na selo se se dula kae go na le tokološi ye e dulang ka gare ga seling go na le tokološi ye e dulang ka gare ga di-waldrop go na le tokološi ye e dulang ka gare ga kamora go na le tokološi ye e leng gore kudu e thaketampete go na le tokološi ye e leng gore morota e dula ka gare ga koloi go na le ye e sepelang le motho go na le ye e leng gore e kgona go dula mmerekong o kry-a motho ga a fitlha mmerekong a no robala thokolosi ya go tsenela bana ba ka gae ka mokana ga bona ge e le gore e atheka basadi o tsebe gore ke ya motho wa monna o e leng gore motho o ile ga a robala mo gongwe a ka ba robetše le motho wa mosadi a senae so ba motsoša a tla dira tše a di dirang ka mogare ga lapa nako nngwe ba kgona go e tlama ka dihlare tša bona batho ba bošego and then o swanetše o tsebe gore o lwaleng ke mola nako nngwe go bang boima o kreye sesi a re nna ke nyaka thušo mara ga gešo ba re a ba nyake thušo re thuša yena re e tloša go yena a kere ga a le ka ntle o ba le boroko ga e ya ka gae o hwetša yela ya ka gae e leng kgale e ntše e le gona ka gare ga lapa gobane nako nngwe go a direga gore o kreye e le gore ka gae ba ka gare ga tumelo ye e rileng ka gare ga tumelo ye ba leng ka gare ga yona morota bana ba phetše mengwaga ba le ka gare ga mathata a tumelo ye le leng ka gare ga yona ga e kgone go kantšha sebata se go na le gore re tšhentšhe letsogo ga tee re bereke ka tumelo ye nngwe gore go tle go kgone go ba le pholo re a ganelela re no go tla loka fela bana shi ba bona morota ba jwa bana ba ota o tsore thokolosi bokotsi ba ona morota mo e fihlang gona sa mathomo e senya lenyalo sa bobedi e senya mmereko sa boraro e go fakela ka gare ga dikoloto ge e fetša go fakela ka gare ga dikoloto morota e tlo berekana le mmele wa gago go na le batho ba e leng gore morota ba šetše ba le mo treatmenting ya malwetši a itseng a ba tsebe gore ba botšere kae bolwetši boo go na le batho ba e leng gore morota o no makala motho a bolaya ke maoto ga a hlaba maoto a gaga a tšwa boso madi a tšhilafaditše keng
gobane mmele ka bona o ka seno thoma wa dira gore madi a mo maotong e be a maso motho a phela wa ikwešiša so dilo tše dingwe tše re gatlhanang le tsona ka mo magaeng di boima e no re go tlo tšea nako gore batho ba tshepe gore ntho ba reng ke boloi gona lebaka ke gore morota bontši ba batho a sebe ba di bona fela mola ra thoma mananego a go swana le a di-love train batho ba kgona go bona le go kwa ge batho ba lla gore taba ye ya go sokodiša ke batho ba bošigo e gona sesi o na le thokolosi ya sepelang le yona o na le thokolosi e sepetšeng le koloi o na le thokolosi e leng ka gae a re gopole gore morota bana ba motho ba kgona go ba lweša ka dihlare ka ditaelo go ne le motho mongwe mo familing morota re kgona gore re nyaka pholo yena a re go ngaka ye a re alright o re go kwele go ngaka ye a re yeng kerekeng a re kua go moruto la re kore yena o ganana le nto nngwe le ye nngwe e botse ye e leng gore e ka tla ya tliša pholo ka mogae yena gore a re duleng re rapele modimo le gantši a bona gore go apala wa ikwešiša ke rata go lemoša batho nto nngwe malapa mantši ba nyaka go gapeletša gore ge ba lokiša dilo ba fele go ne motho mongwe a nyake gore dilo di loke moruta re kgona go belegwa ka moka nna ka ba le pelo mpe wena wa ba le pelo e botse batho ba ke mathwintsi ba mara ka megopolo le maikutlo ba ka seswane ke nto nngwe ye sesi santša e tsebe gore nna le wena re dutse ka gare ga le re ke popelo e tee fela re ka seswane ene gore o mothuši go nyakega gore morota re phethe go phetha ditaelo morota go fapane ge o thuša ngwaneno gore a bone nnete a o moloi wa mo fahloša go swana le ge ngwaneno o mmona gore jale wo o ba mojišitše o a o ye le wena wa mojiša dilo moruta wa phetha wa rapela wa re modimo wa ka ke kgopela gore motho o la bone nnete a pogele ke leswiswi le le leng mo go yena fela o phetha ditaelo tene dilo motho wa makala a pogela re ngwanešo go ne ntong wa ke e bone gabotse tene wa tla wa kgona go ka mothuša gopola gore sese o nyaka go thuša batho ba e leng gore le bona ba tshwenya ke ditokolosi ene tokolosi ape tokolosi a e dumele go tloga mothong otsa moroka nna selo se se mmakatša man mohlomong le batheletše ke no ba dumelela e ka no ba babedi ba bararo ba e le gore ba nyaka go botšiša ka selo se a gona molato felo nna potšišwa ka ya mathomo mo go wena e ka nna ya ba tabeng ya gore a itšofale motho o felela ke bophelo man yona ka re ba tsošitše motho wa robetseng a itšofale ya hwa ka bo yona selo se gane morota go tšofala e tšofala ka morago ga nako e telele e sentše that's why morota re re thokolosi e swanetše go tloga e sepele le noka e kgaogane le wena thokolosi morota mo e kweleng bose e a ganelela e swana le ke e bie jwang ke e bie gore monna šule o fetša go kry-a molekane le ya tuka lerato go sasa o ne re hlalanang o ka seke batheletše mohlomong ba e le gore le le ka ba lene kgakanego mo godimo ga taba ya tokolosi goba mohlomong go na le se le ratang go ka se tšweletša lena le maitemogelo ao a itseng ka yona goba mohlomong le nyako go botšiša morogo ka show e no reng 071 333 ge nka no topo batheletše ba babedi gore ba bararo ba botšiša re lebeletše le nako gore re kgone go ka ba le tsebo go ba tlhatlho e kaone ka dilo tše di belo ka tše
go 98.7 communicating your needs 071 333 225 ke go tope ke gona betšele foufela SKFM nnete gona re kwe gore o gakanega o etla kae o nyako hlahlwa kae ka selo se nna ena ke ikole ke boifa ebile intšhoša ke tla mtopa ka mokgwa ya SKFM On speaker button. le kae hlaboša lentšu okay hlaboša lentšu On speaker button. a ge e go dirang mama ge o dula le monna le alwa go kwele mama ke lebogile thank you okay le yena o ne o bontšha mo gore o na le yona bothata bo eupša e molwantšha le banna ene gore ke bja gale bothata bo motlho mo motheletši le wena o ne ipotšišo se ke sekwang ke go hlatsela moroka SKFM On speaker button. a ge network le gona awi le kae le gona a ka mo a re kwane tsena motheletši o botšiše tsena motheletši o re botše maitemogelo a gago ka selo se mohlho mongwe nka go dirwa mafelelo mo nnete gona go 98.7 071 333 225 re go tope o namele lefaufo la SKFM re kwe gabotse gore wena maitemogelo a gago ka selo se go thweng ke tokološi ke ya mafeng potšišo ya gago ka selo se ke e feng ka gore nnete gona re no gakanega re le batho mohlho mo moroka ge batho ba sa ipeakanya gabotse goba motho a sa itukiša hei selo se man selo se morota ke sa go gogola ke noka se sepeile gobane go ka re o tlo se tlogela gore se tšofalle mo go wena morota se tla tšofala se go gobaditše bothata ba ntho e morota kore ya bolaya le go bolaya so pele ka go tšofalla mo go wena e tla be sorry well SKFM On speaker button. hello ya le tswe ke network mo leng gona ya o tswe ke network go sheka re kgone go ka go kwanne a re kgone go ka mo kwanne moroko bo sa bontšha taba gore okay a ke tšeo SKFM On speaker button. ke rena ba nne re ka kwa go lena awi interela mehlolo ka mo On Le gona? speaker button. ke gona le ka a ge le nna ke ile ka itemogela yona mengwaga e fetilego mara e le mo go molekane wa ka metlhe le metlha ke a re o ga moroke no kry-a kolobile bile ke re nyako o qabana jale ka goba nna ke le motho gore a ke le mo bathong ke na le go fela ke te tlhalosa wa ba e mongwe a ntlhalose ka ra ntwa mohuto especially ya boroko ga e kwane le ditšhila a o ka no re before yona e tla wena wa bo šetšwe le gele morogo ya ngala okay awa metlhe ke e tsenela pele wa ba kry-a mosadi e lebile a wa le yena e mologile ya be a fetša e ngagile a senka lebile ke ya fino ba re ke yang akeng ke re ko eri ya filong a diša ke yona ka mokgong o te tharoletse yona ya a kere ke dumelelana le ena o gopole gore thokolosi le yona morota ge e ka rere ya kere ya monna a šetše a fetile ya ngala fela e swara khona e re go lebogile motlhophegi thank you ke dumelelana le yena morota lapa le le nneng le kwano le go le ke bie jwang gore e kwešišagale lapa le leng gore le ne le kwano le mokgwa wa thobalano ye e lego gore morota e tlala seatla ka gare ga lapa
a se gantši thokolosi e kitimela fao fela bokotsi ba thokolosi ke gore e swara khona ene ge re e swara khona morota lebaka ke le ke mola e yang gore ke re ya kae kua ditšheleteng kua dikoloing ka mo e palela ko go tsena fela ka mo e thoma go ba le maatla so ke mo ke reng wa bana Mantaga la bobedi re berekana le dilo tša go swana le tše morota ya lapa gore go be le kwano go be le phedišano go be gabotse ka gare ga lapa go nyakega gore morota go rene moya o mobotse wa kgotso and then gore go rene moya kgotso re swanetse re lokiše dilo re ka leka gore le go gala rena le hlweke le be gabotse fela le tlo hlweka buang mokgekolo wa ka ge ke santše ke ye digwareng le yena mokgekolo wa gešo o sahlela ke di-discharge o sahlela ke o no tla di-rush tše dintša go sekwešišagale a nwa sela a nwa di-antibiotic wa kry-a e le gore ga a loke gabotse and then ke mola go bontšhang gore jale thokolosi e fetile gopola gore bokotsi ba thokolosi morota e kgona go tsentšha monkgo mothong and then ge go ne monkgo a go kgonagale gore digwara di ka ba le mokgwa wa gore go be le boiketlo ka gare so ba bang ba basadi e šetše ba fihletše ene e šetše ba go baditše fela e nyaka gore re ba thuše a batle re ba thuše go sasa a batle re bone gore re bereka jwang re bone gore re ka diraeng kudu taelo ye ya basadi ya thokolosi e gona morota e gona batle re ba riele yona be ba sa e dira ge ke tloga kua gae le khono frugo e tla be e fihlile mo batle re ba direle yona re bone gore ye re ka e berekišang ya basadi ka ba buang goreng o ka re nto e rata basadi na banneng go iriang thokolosi e rata basadi gomme banna ba morota matšatši a e re fihlela ka gore e no re fa maela gore ge re ba le mathatana mannyana go no re ka omanywa ka gae e no ba ntwela gore ngala o ye go dula le bo morota kua lefelong la boithabišo e se kgale mo go bana ba bannyane e no re sepelang le yeng le ye mo e leng gore lena ba le lo thoma gore le ye go phela ka diokobatši thokolosi gona le mo banneng morota bothata ba yona ke gore e diphihle e go nyakišiše e go lebelele e go tšeele mahlatsi e go tšeele tše botse nto bohlokwa ke gore morota o swanetše o te tekole o te nyakišiše o tlo bona dilo di tlo loka di tlo ba right so sese ngwanešo re tlo go thuša le ge e le gore go tlo tla dipolelo tše dintšintšintšintšintšintšintši o di tšeo di beele ka thoko nto e swanetšeng o e tsebe ke gore mo o tlo nyaka thušo ene go tlo no ba le ba bangwe ba e leng gore ba tlo no go šala morago gore wena o rileng go tlo ba le ba ba go blameang go na le gore ba ye go tšea mathata a gago ba a dulele fase ba a lebelele ge e le gore go ne mo o boletšeng phoso ke tshwanelo a ba blame mara se segolo ba lebelele gore o hwetše thušo re tlo go thuša o be gabotse ye nngwe moroka a gopola gore bjale ka ge a bontšha gore ke kgale a sepela le batana se ya a gotlelele ditaelo a se ka tshwenyega ke na le taelo nngwe ya basadi ye e leng gore ye ke tlo ba fa mme ka kua gae motho wa mme go ba ke re ba thušana le bona bo magolo ba bo mme ba tlo thuša basadi ba mabapi le tabeng ya thokolosi banna ba ba gešo le bona ke tla ba nyakela monna o tla ba thuša for tabeng ya thokolosi ngwaga o fedile morota ge ngwaga o ka fela motho a palela ko go šupa gore ngwago ke dirile sa gore o tsebe gore o gare ga bothata morota o se ka tshepa tša ngwago o tlang a o di tsebe re botšetša ngwago re gona mo ngwageng o se ka tshepa bonus tshepa pay yeo e golang o dirang ka yona se ka tshepa tšheleta December bona re botše kae ya go jwale se se maria re botše kae kgwedi ye ge e fela ye ya August re botše gore ba le kgwedi ye nna ke dirile sa gore ba ikwešiša morota ikwala gabotse a re nyake ke tlatle ke
ke dirile re ya pele. So se se re tla mo thuša. Nna ke lebogile kudu ntate Morota, ke leboga batheeletši go sa re gona ba ba nyakang thušo ba ka tla ra pheta go bana ba le ba gešo ba ba tlile go thomang go ngwala ya sekgale maga gešo re reng ga re rapeleng ke re ba rapedišeng gare ga dipula tše šoro tše di tlong go tla pula ngwago. Morota ga ke bone o ka re e tlatle e re fatše botse man ya rasa magadima ngwago a ke a bone ga botsanane ya a nyaka re ge re rapela le ba dikerekeng ke le bona ba leke go abea nke ba rapele ba tiišitše nke re bone gore re ka bereka bua ntate Morota ka gore re šetše re bona gore a ithome gabotse a ithome gabotse kudu ka mo Janfes ka mo tabela ya legadima la maloba a senke ntshwara gabotse ya legadima le kotsi Morota batho ba seke ba le tšeela fase batho ba le tshepile kudu ge ba bona dipula di thoma so ke mo ba reng jwale ya rena nako e fihlile ya bona gona mo June July batho ba ile ba planela maphelo a batho. So batho a ba titukiše ba be gabotse re ba rapedišeng ba bapallang ko go fihla ba leng kgole modimo a ba šireletše a ba lebelele ka leihlo la go loka a ba fe matšatši a bophelo a ba fetše botse tše ba di hlokang a ba okeletše tše botse go tše ba neng le tšona le go bana ba bona bana ba phase ba bale ba be gabotse fela ya bana ba sekolo ke a e gatelela bana e reng ge le ya sekolong le seke la tšea di-weapon la le tšona sekolong a di nyakege dilo tšeo sekolong go nyakega dibuka le wena so iša dilo tše di nyakegang sekolong lo tša gago di tlo kgona go loka di a ba gabotse. Ntate Morota ke a leboga. re lebogile go ba le lena morago ka letšatšing la lekgonohle batheletši ba gona letšatšing la bosasa ba bereka bjale ka ge lekole ba bolela ba tla ba le gona ka meagong ya tlhatlolanang se le rwena o ka se dira ke gore le letšang tate malefo nomorong ya 072 1336761 ya Mamremi nomorong ya 071 398 1508 go tšwa go nna Ishmael kwa Morota